Hola, gracias por estar nuevamente acá. Continuaremos con la traducción del libro Los mensajes de Bayek. Estamos en la página 191 del volumen 1. Constantine says he never, when on earth, accepted Christianity, is now a celestial spirit. Constantino dice que nunca cuando estuvo en la tierra aceptó a la cristianidad y ahora es un espíritu celestial. I am here, Constantine, Roman Emperor. Yo estoy aquí, Constantino, el emperador romano. El que fue emperador romano, entre paréntesis. I was the Roman Emperor and died as the head of the Christian Church. Yo era el emperador romano y morí como la cabeza de la iglesia cristiana. I wasn't really a Christian and did not understand the true principles of the Christian teachings. Yo no era realmente un cristiano y no entendí los verdaderos principios de las enseñanzas cristianas. But I adopted Christianity as a state religion because of political purposes, added to my desire to destroy the powers of my antagonists, who were believers in and worshippers of the gods of paganism. Pero yo adopté a la cristianidad como una religión del Estado debido a propósitos políticos que sumaron a mi deseo de destruir los poderes de mis antagonistas, quienes eran creyentes y adoradores de los dioses del paganismo. I was a man who cared not in the slightest whether the cross or the symbol of the oracles was the true sign of religion. Yo era un hombre que no le importó en lo más mínimo si la cruz o el símbolo de los oráculos era el verdadero símbolo de la religión, or whether the followers of religious beliefs belonged to the Christian Church, o si los creyentes de las religiones pertenecían a la iglesia cristiana, or worship the gods which our country had for so many years adopted and followed, o si adoraban a los dioses los cuales nuestro país o nuestro estado tenía por muchos años. My great desire when I made Christianity the state religion was to obtain power and the allegiance of the majority of the people of the empire. Mi gran deseo cuando yo construía la cristianidad como la religión del Estado, del imperio, fue el de obtener poder y las alianzas de la mayoría de las personas del imperio. The Christians were very numerous and were persons of such intense convictions. Los cristianos eran muy numerosos y fueron personas de tan fuerte convicción. So intense that not even death could remove or change these convictions. Tan intensa que ni siquiera la muerte pudo remover o cambiar estas convicciones, o la amenaza de muerte pudo remover o cambiar estas convicciones. I knew that when they once gave me their allegiance, yo sabía que cuando una vez ellos me dieran sus alianzas, I should have a following that could not be overthrown by those who were worshippers of the old gods. Yo sabía que cuando ellos me dieran sus alianzas, yo tendría un séquito de seguidores que no podría ser derrocado por aquellos que eran los adoradores de los viejos dioses. The latter people were not so interested in their religious belief individually as to cause them to have such convictions as would interfere with any religion that I might establish. Los que creían en los viejos dioses no estaban tan interesados en sus creencias religiosas individualmente para causarles
que sus convicciones puedan interferir con alguna religión que yo pueda establecer. When they realize that their material interests will be advanced by at least, cuando ellos se dieron cuenta que sus intereses materiales pudieran ser tomados, formally recognize that a religion has instead established. When they realize that their material interests will be advanced by at least formally recognizing the religion as a state established. Tiene mucho sentido esta parte. Dice que cuando se dieron cuenta que sus intereses materiales podrían ser avanzados por un poco, formalmente reconocieron esa religión como algo del Estado. No tiene mucho sentido esto. Their beliefs were not the results of conviction, but merely those of what had been accepted by their ancestors and transmitted to them as a kind of inheritance. Sus creencias no fueron los resultados de una convicción, las personas que creían en los varios dioses, ¿no? Que sus creencias no fueron los resultados de una convicción, pero simplemente eran información que ellos habían aceptado de sus ancestros y las cuales había sido transmitida a ellos por un tipo de herencia. They believe in the gods and the oracles as a matter of course. Ellos creían en los dioses, en diferentes dioses y en los oráculos, without ever having made the objects of their beliefs matters of investigation in order to learn, sin haber hecho sus creencias puestas a investigación por ellos mismos. Entonces no sabían si esas creencias eran verdad o no. La verdad no era buscada, and hence conviction was a mere shell of acquiescence. La verdad no fue buscada y por lo tanto la convicción no fue lograda. During all the time of my office as emperor, I never changed my beliefs and never accepted the teachings of the Christians as the revelation of truth. Durante todo el tiempo en la cual yo estuve como emperador, nunca cambié mis creencias y nunca acepté las enseñanzas de los cristianos como una revelación de verdad. And in fact, y por hecho, I never considered such a matter as a religion. Nunca consideré tal información como una religión. Worthy of my serious consideration. Que se digne de mi consideración. Many doctrines were proposed and discussed by the ecclesiastical teachers and leaders of this religion. Muchas doctrinas fueron propuestas y discutidas por los profesores eclesiásticos y los líderes de esta religión. And those doctrines were approved by me, which were adopted by a majority of these leaders as true. Y todas esas doctrinas fueron aprobadas por mí, la cual fueron adoptadas por la mayoría de estos líderes como verdad, and the correct declarations of what the scriptures of the Christians contain. Y la verdad y la correcta declaración de lo que las escrituras de los cristianos contenían. I let these leaders fight their own battles as to doctrines and truths. Yo dejé que estos líderes peleen sus propias batallas en lo que se refería a doctrinas y verdades. And when they decide what should be accepted and declared by the church to be doctrines. Y cuando ellos decidieron lo que debería ser aceptado y declarado por la Iglesia para ser doctrinas, como verdaderas doctrinas, I approved the same and promulgated them as a binding upon all the followers of the Christian faith. Yo aprobé lo que ellos decían y ellos promulgaban como algo verdadero que todos los seguidores de la religión cristiana tenían que seguir. So I thought it has been frequently said, did not establish the canonity of the Bible. So yo pensé que como ha sido frecuente dicho, yo no establecí la canonicidad de la Biblia,
or determine and legalize the doctrines which were declared, o determiné y legalicé las doctrinas de las cuales fueron declaradas and made binding by the conventions of the leaders of the church, y hice uniones por las convenciones de los líderes de la iglesia. Of course, I gave them my sanction and official approval. Por supuesto, yo les di mi confianza y mi aprobación oficial. But they were not mine. Pero ellas no eran mías. And should not be said, y no debe ser dicho, to have been established by me, que la canonicidad de la Biblia fue establecida por mí. For if the doctrines of the Arians had been accepted, por lo que si las doctrinas de los arios hubieran sido aceptadas, and declared by a majority of these ecclesiastes as the true teachings of the Christian scriptures, y declaradas por la mayoría de estos eclesiastas como las verdaderas enseñanzas de las escrituras cristianas, I should have sanctioned and given them the state's authority. Yo hubiera aprobado y les hubiera dado la autoridad del Estado. As I said, I was not a Christian when I lived and I did not die a Christian. Como yo dije, yo no era un cristiano cuando viví y no morí como cristiano. Notwithstanding all the fantastical and miraculous things, sin considerar todas las cosas fantásticas y los milagros que ocurrieron, which have been written about me and my conversion to Christianity, las cuales fueron escritas acerca de mí y mi conversión hacia la cristianidad. When I came into the spirit world, cuando yo llegué al mundo espiritual, I found myself in great darkness and suffering, realizing that I had to pay the penalties for the sins. Cuando yo llegué al mundo espiritual me encontré en una gran oscuridad y sufrimiento. Me di cuenta que yo tuve que pagar las penalidades por los pecados pensados and committed by me on earth, y cometidos por mí en la tierra. And all the masses which were set for the benefit of my soul never helped me once particle to get out of my happy condition. Y todas las masas, las cuales fueron dichas que fueron hechas por el beneficio de mi alma, nunca me ayudaron ni un poco para salir de mi condición de infelicidad. I knew nothing about the divine love or the mission of Jesus in coming to earth. Yo no supe nada del amor divino o de la misión de Jesús al llegar a la tierra. I found that my sins had not been washed away as the teachers had often told me on earth will be done for me. Encontré que mis pecados no fueron limpiados, así como los dijeron los profesores religiosos en la tierra que iba a ocurrir. Many long years I remained in this condition of darkness and unhappiness. Muchos años yo me mantuve en esta condición de oscuridad e infelicidad, without finding any relief by reason of the mystical workings of Jesus' atonement, of which the priest had told me. Sin encontrar ninguna satisfacción para las razones sin encontrar ninguna satisfacción de los místicos trabajos de Jesús y del perdón de lo cual los curas me habían hablado, and which I did not believe, y de los cuales yo no creía, nor the help of the gods in whom I have been taught to believe by our philosophers and religious teachers. Ni siquiera ni tampoco hubo la ayuda de los dioses en las cuales yo fui instruido por nuestros filósofos y profesores religiosos. No, I found no relief and my condition seemed to be fixed. No, yo no encontré ninguna satisfacción
y mi condición aparentemente era fija. And hope of the Christian heaven was never mine, y la esperanza de un cielo cristiano nunca fue mía. And of the fields Elysian that would be mine in a hazy way, ni tampoco de los campos elíseos que pudieran ser mío de alguna manera. Did not cause me to feel that my sufferings would at some time come to an end and the glad face of happiness appear. Todo esto hizo que causara que mi sufrimiento para mí fuera fijo y que no se iba a aparecer ante mí la cara de la felicidad. But after a time, the light of the truth in which Jesus came to teach broke in on my understanding and soul. Pero después de un tiempo, la luz de la verdad de la cual Jesús viene a enseñar, rompió mi entendimiento y alma, and the divine love of the Father commenced to flow into my soul, y el amor divino de Dios comenzó a fluir en mi alma, and continued until I became a possessor of it, to that degree that I was carried to the celestial spheres. Y esto continuó hasta que me volví un poseedor de ese amor a tal grado que yo fui llevado a las esferas celestiales. Where now I am, donde ahora me encuentro. A redeemed, pure and immortal soul, un alma redimida, pura e inmortal. Having undoubting knowledge and conviction that I possess in my soul the divine essence of the Father. No teniendo duda alguna del conocimiento y la convicción que yo poseo en mi alma la divina esencia de Dios. And the certainty of eternal life in the celestial kingdom, y la convicción de la vida eterna en el reino celestial. I cannot tonight write you of my experience in either the dark planes or in the successive progressive spheres. Yo no te puedo escribir esta noche de mi experiencia ni en las esferas oscuras o en las esferas que le suceden progresivamente. But sometime I will come and detail that experience. Pero en algún momento yo voy a venir y explicar esa experiencia en detalle. But before ceasing my writing, I wish to say with all the force that I have. Pero antes de terminar mi escrito, yo deseo decir con toda la fuerza que tengo, that only the divine love of the Father can save a soul from its sins. Que solamente el divino amor de Dios puede salvar a un alma de sus pecados, and make it at one with the Father in His divine nature, y volverla en unidad con Dios en su divina naturaleza. Cuando dice volverla en unidad con Dios, es volverla en unidad con Dios en una característica de Dios, que es como Dios ve a todas sus creaciones. Dios ve a todas sus creaciones como la mejor de sus creaciones, todas las almas como todas sus creaciones. Entonces, una vez que tú te ves así, ese es el estado de unidad con Dios, aunque no es un estado de arrogancia, sino es un estado de humildad, y que otorga pues lo que Jesús viene a enseñar, ¿no? Que es, trata a otros, inclusive al medio ambiente y a los animales, como quisieras que te traten a ti. Siempre y cuando se acepte con la moral. Let creeds and dogmas and man-made doctrines take care of themselves. Deja que los credos y los dogmas y las doctrinas creadas por los humanos se ocupen de ellas mismas. And learn the truth, y aprende la verdad. And in that truth abide, y vive en esa verdad. For truth is internal and never changes, porque la verdad es interna y nunca cambia. And no decrees of man or dogmas of church, of tradition, of the early fathers, y ningún decreto de un humano o dogmas de la iglesia, o dogmas
de la tradición de la iglesia, de los primeros padres o escritores, or creeds of ecclesiastical conventions, o los credos de las convenciones eclesiásticas, so solemnly adopted, tan solemnemente adoptados, and declared y declarados, can make that a truth which is not a truth. Pueden hacer que una verdad, pueden hacer verdad de algo que no es verdad. O sea, nada humano puede hacer una verdad de algo que no es verdad. Truth existed before all these things. La verdad existió antes de todas estas cosas. And is not subject to them. Y no está sujeta a todos estos inventos humanos. Nor by them can it be added or taken from. Ni siquiera por estos inventos humanos puede hacer algo de verdad agregado o quitado. Como un libro, ¿no? O sea, ni siquiera, eso es lo que está diciendo. La verdad de Dios existió antes de todo invento humano, ya sea la religión o un libro. Y nada de eso puede agregarle a la verdad o quitarle a la verdad. Ningún invento humano, como la religión o un libro, puede agregar verdad o quitar verdad. La verdad ya existió antes de que cualquier invento humano exista. I must not write more now, and thank you for having permitted me to write. Yo ya no debo escribir más ahora, y muchas gracias por dejarme permitir. Y gracias por dejarme permitir escribir. So with my love, I will say goodbye. Entonces con mi amor yo voy a decir buenas noches. Your brother in Christ, Constantine. Tu hermano en Cristo, Constantino. ¿Sí? Muchas gracias por estar acá.